Takulandirani pano pa Samba Vita YouTube channel ndipo munkhani zathu za msiku la lero muli ndi ine Mike Thompson. Ndipo nkhani yathu yaikulu msiku la lero ndi yakuti mtsogoleri wa dziko lino yemwe wangosankhidwa kumene pa masankho amene adachitika pa 16 September chaka chomwe chino cha 2025 amene ndi a Professor Arthur Peter Mutharika omwenso amalumbiritsidwa pa 4 October limene ndi Saturday limene kunali mwambo wakulumbiritsa Professor Arthur Peter Mutharika kumene kunabwera alendo osiyanasiyana ochokeranso m'mayiko osiyanasiyana. Ndipo kumwambowu udali mwambo osangalatsa kwambiri, ndi mwambo umene unakopa chidwi cha anthu kamba kunena kuti kumaloku kunazaza kwambiri ndi anthu ochuluka. Ndipo anthu ochulukawa adali ndi chimwemwe poona nthawi imene Professor Arthur Peter Mutharika amalumbiritsidwa. Ndipo kumaloku kunali anthu ena monga Vice President wakale amene ndi Michael Us amene adali Vice President mu administration ija ya Dr. Lazarus McCafe Chakwera. Koma nkuti kumwambowu amene adali mtsogoleri wa dziko lino yemwe adagwa pa masankho pa 16 September amene ndi Dr. Lazarus McCafe Chakwera sadabwere kusatira kuletsedwa kwawo kuti achite atendi kumwambowu ndi komiti imene imayendetsa za mwambo olumbiritsa imene ndi komiti yomwe imayendetsa ya chipani cha DPP imene masiku amayandikira chifukwa chonena kuti president wakaleyo adali atalengeza zoti azapezeka nawo kumwambowu, komano malingana ndi komiti yoyendetsa za mwambo olumbiritsa adauza iwo Dr. Lazarus Chakwera komanso Colin Zamba kunena kuti asapezeke nawo kumwambowu kamba kuti mwina pata kuzakhala zinthu zina zimene zingazasokoneze mwambo kamba kunena kuti anthu ochuluka sangaonere kukondwa malo mwake adawaletsa ndi kuti asafike kumwambowu. Koma kumwambowu kunali anthu ochuluka kwambiri ndipo udali mwambo umodzi umene udali osangalatsa kwambiri. Ndipo polankhulapo Professor Arthur Peter Mutharika iwo alankhula kunena kuti ndi nthawi yoti tsopano boma litumikire Malawi ndipo utumiki wawo siotumikira mimba zawo komano akhala akuchita zinthu zokomera Malawi. Ndipo iwo afotokoza kunena kuti mu nthawi ya ulamuliro wawo sakulolanso anthu aliwonse amene ali ndi kaganizidwe kulowa mboma ndi cholinga choti abe ndi cholinga choti akhale anthu olemera. Iwo akamba kunena kuti izi ndi zina mwa zomwe zimene zapangisa kuti utsogoleri wapitawo ugwe chifukwa chonena zoti anthu ake ambiri anachuluka amene anali oziganizira okha amene amangofuna kuba ndalama za Amalawi. Ndipo Peter Mutharika adafotokozanso kunena kuti Amalawi akufunikira mindset change ndi cholinga choti dziko lino likasinthe. Ndipo iwo adanena kuti kusintha kwenikweni ndikochokera kwa ife nzika za mdziko lino ndipo tisayembekeza anthu ochokera mayiko akunja kuti iwo akatithandize kusintha koma eni wake tiyambe tasintha muzochitika. Ndipo iwo adafotokoza kunena kuti dziko lino lili ndi kuthekera kosintha ngati Amalawinso tingazipereke kuti tilisinthe. Ndipo adapitiriza kunena kuti moyo wa untambasale umene wakhalapo mu utsogoleri wapitawo watha kamba kunena kuti tsopano dziko lino la Malawi lili ndi mtsogoleri wina watsopano yemwe wabweranso ndi maagenda ndi masomphenya atsopano. Iwo afotokoza kunena kuti kusatira kumavuto amene adachitika pa 16 September mchaka chino cha 2025 zaoneseratu ndipo zinapereka uthenga waukulu umene Amalawi adaonesa kunena kuti akufuna mtsogoleri amene angathandize dziko lino osati yemwe akuyang'ana za mthumba mwake. Ndipo iwo adafotokoza kuti izi zidachititsa kuonesa kuti iwo Amalawi ambiri ndi ogwirizana ndipo kaganizidwe kawo ndikofanana. Ndipo polankhulapo mu nthawi yakulumbirira kwawo pamwambo wolumbirira umene umachitikirapo Kamuzu Stadium mu mzinda wa Blantyre, Mutharika alonjeza Amalawi kunena kuti aona kusintha kwakukulu kumene sadakuonepo chiyambireni m'mbuyomu. Iwo afotokoza kuti boma lawo lakonzeka kutumikira Amalawi. Ndipo iwo Mutharika adawonjezeranso ndi kulangiza mamembala awo amene ndi masapota a chipani cha DPP kunena kuti dziko lino la Malawi silili m'manja mwa DPP koma lili m'manja mwa anthu onse omwe ndi nzika za dziko lino. Mawu awo iwo adafotokoza kunena kuti boma silili m'manja mwa chipani koma boma ndi anthu. Kotero mamembala a chipani cha DPP asamaone ngati dziko ndi la kwawo, choncho akuyenereka azimuona Malawi aliyense monga iwo amazionera eni. Ndipo akachita izi zithandizira kunena kuti Amalawi akakhale mu moyo ogwirizana ndi kuti akakhalenso okondana. Ndipo mmawu awo Professor Arthur Peter Mutharika adasimikizira Malawi kunena kuti palibe lolo ndi munthu mmodzi yemwe alole kuti aononge mbiri ya chipani chawo
kamba kunena kuti anthu ena amadzera ku chipani ndi cholinga kuti aziwononga zinthu za dziko lino. Kotero asimikiza kuti palibe ndi munthu mmodzi yemwe achokere ku chipani yemwe angakhale akuwononga zinthu za boma mu nthawi imene iwo akhale akulamulira. Ndipo iwo afotokoza kunena kuti mu nthawi imene iwo akhala akuyang'ana komanso kulamulira dziko lino palibe ndi mmodzi yemwe achite zinthu zosavomerezeka ndi malamulo a dziko lino. Ndipo ngati munthu apezeke iwo azachita monga mwa malamulo ndi kuti munthu ameneyo alandire monga mwakuyenera monga mmene malamulo amafotokozera a dziko lino. Iwo mawu adafotokoza kuti ndizathana ndi aliyense yemwe azapezeke akuwononga chuma cha boma yemwe azazere ku chipani cha Democratic Progressive Party kunena kuti iye ndi osalira chipanichi ndi cholinga kuti awononge chuma cha boma. Ndipo polankhulapo profesa wa zamalamulo yemwe amakhala mu mzinda wa Cape Town ku South Africa amene ndi a Justice Dustin Mwaungulu adafotokoza kunena kuti speech imene alankhula a profesa Arthur Peter Mutharika ndi speech yopereka mangolomera kwa Malawi. Ndipo polankhulaponso a Trevor Chimimba omwe adafotokoza kuti speech imene alankhula a profesa Arthur Peter Mutharika akadakumana mwapadera ndi munthu amene adawalembera speech imeneyi kamba kunena kuti ndi speech imene ndi yamphamvu ndi imene yaperekanso mangolomera kwa Malawi imene yapereka kuti anthu ambiri mdziko lino akhale ndi chikhulupiriro komanso chidwi choyembekezera zabwino kuchokera kwa Mutharika. Okondedwa omvera, apa ndipo pamapeto pa video yathu imene tinakukonzerani msiku la lero, ndipo mu nkhani yathu ya msiku la lero munali ndine Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda video chitani like komanso subscribe kuti tenso kupasirani ma videos zomwe tikukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Koma osaiwala kuchita comment kuti timve maganizo anu momwe mwaonera video through comment section. Bye.